warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Bunda Virus. Alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah. Di videoku kali ini aku mau bikin menu makan siang majikan aku, yaitu adalah menu mie goreng Chinese ya teman-teman. Simpel dan sederhana saja teman-teman. Di sini aku pakai mie seperti ini, sepermie gini ya teman-teman. Terus di sini aku pakai sayur joysam ya guys. Terus di sini ada sosis. Di sini ada bawang merah. Bawang merahnya ini aku mau goreng terlebih dahulu karena aku mau kasih topping bawang goreng kesukaan majikan aku atau majikan laki aku. Oke guys, sebelum ke next video, jangan lupa video Bunda Virus di like, comment, subscribe, dan jangan lupa tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video Bunda Virus selanjutnya. Oke guys, pertama-tama aku mau goreng bawang merahnya terlebih dahulu ya guys ya. Ini bawang merahnya aku gorengnya nggak terlalu kecoklatan banget ya, seperti ini aja. Oke, sekarang kita oseng bawang putihnya terlebih dahulu. Kemudian sosisnya. Sayur. Untuk bumbunya simpel banget. Di sini saya menggunakan lada hitam sedikit. Jangan lupa bubuk paprika merah ya guys. Penyedap rasa. Saus tiram secukupnya. Kecap manis secukupnya saja. Kemudian kita aduk. Kita tuangin air sedikit. Nah, kalau di rumah majikan aku itu guys ya, baru kita masukkan mie-nya seperti ini. Kemudian kita tutup. Oke guys, sekarang kita balik. Kita tutup lagi.
Kemudian baru kita kasih bawang yang udah saya goreng tadi ya. Oke guys, inilah mie goreng ala Chinese guys ya. Simple dan sederhana banget, namun rasanya enak dan lezat. Cocok untuk makan siang majikan aku ya teman-teman. Seperti ini, simple banget. Oke guys, sekian dan terima kasih video dari Bunda Virus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain video lagi ya guys. Bye bye.